Kehidupan di Malaysia jauh lebih selesa berbanding di Indonesia. Kenapa masih ramai orang pilih negara seperti Indonesia atau Thailand? Tapi ternyata rakyatnya malah mengatakan bahwasanya Malaysia lebih maju daripada Amerika, dan Amerika itu peringkat ketiga lah di dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana nih kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan bala serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Oke guys, kali ini kita akan reaksi sebuah video yang sangat menarik sekali. Bagaimana pandangan orang luar terhadap Malaysia, dan ini membuat saya itu shock gitu. Kenapa mereka membandingkannya dengan Indonesia gitu loh guys ya. Ini Mat Saleh loh, bukan saya gitu kan. Jadi jom kita simak videonya. Let's go. Dulu Malaysia kena ejek negara mundur, sekarang ramai orang barat meremang ya tengok kemajuan Malaysia. Oh my god. Jadi kalau bisa kita tengok ya guys ya, dulu Malaysia itu kayak ya di bawah mereka lah seperti itu ya guys ya. Tapi sekarang banyak orang-orang sana yang membuktikan bahwasannya Malaysia itu lebih baik, kemajuan Malaysia itu benar-benar maju gitu berbanding negara-negara luar yang lainnya yang cuma omon-omon gitu ya. Mungkin seperti itu ya guys ya, apa yang ada dalam pikiran mereka itu ya kan. Ada satu istilah dipanggil American Dream. Maksudnya ramai orang seluruh dunia dulu pasang impian nak kejar kehidupan lebih baik di Amerika. Tapi itu dulu. Sekarang mimpi tu makin hilang dan bertukar jadi mimpi buruk. Ramai Mak Saleh sendiri dah mula persoalkan keadaan negara diorang. Diorang rasa Amerika dah tak seindah macam yang selalu dipromosikan selama ni. Learned that America is a third world country because of the rest of the world is so far in front of us and just about everything that I don't know where we have this false narrative that we're like the greatest country in the world, because we are definitely not, guys. Yeah, I'm sad to go back. There are so many countries out there that are leaps and bounds in front of us in technology, society, everything. We should probably start spending a lot more money on building our country rather than trying to save everybody else, because we're not that great, guys. I can tell you firsthand, we are not doing great. But yeah, unfortunately, that's all I got to say about that topic for now. But yeah, I think anybody that's, flown to any other major city in the world can kind of speak to that as well. Dari dulu lagi, negara Asia Tenggara selalu dianggap mundur dan ketinggalan. Ramai orang barat ingat kawasan ni penuh kemiskinan, tak selamat dan jauh dari moden. Dan mungkin ada antara korang pernah tengok video seorang bernama Bill O'Reilly. Dalam video tu dia siap ejek dengan cakap rakyat Malaysia terlalu miskin nak beli produk Cina, malah sindir pasal makanan dan kuasa beli masyarakat. Tapi cuba tengok video tadi. Ramai rakyat Amerika sendiri sekarang cakap negara diorang dah mula jadi negara dunia ketiga yang sebenar. Menurut data, Amerika merupakan antara negara paling tak selamat di dunia dengan terlalu banyak kes tembakan rambang dan pemilikan senjata api. Dari segi makanan pula, banyak makanan dekat sana mengandungi gula tinggi, bahan pengawet dan bahan tambahan dalam jumlah besar. Malah ada beberapa negara yang larang import makanan dari sana sebab kualitinya dianggap kurang bagus. Dan kita juga boleh tengok betapa ramainya homeless dekat sana. Ditambah ramai rakyat tempatan yang stres dengan kos hari hidup yang makin tinggi. Semua ni buat ramai orang rasa kehidupan dekat Amerika sebenarnya tak lebih baik daripada negara kita, Malaysia. Lepas tu macam mana pula dengan negara kita? Ramai Mak Saleh sekarang justru puji kemajuan Malaysia. Banyak konten viral kat media sosial tunjuk reaksi pelancong barat masa pertama kali tengok Kuala Lumpur. Diorang terkejut tengok bandar yang moden, bersih dan penuh bangunan pencakar langit. Sistem pengangkutan pun tersusun. Internet laju. Pusat beli belah mewah ada merata-rata. Dan kehidupan masyarakat terasa selesa. Memang jauh berbeza dengan tanggapan negara dunia ketiga yang selama ni diorang percaya. Guys, I think I found the equivalent of blue water in Malaysia. Actually, this is just fucking mental. Alright, yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6 floors, and I'm pretty sure it goes down one more. That's one side. And then look at the state. Look, it just keeps going. Macam tak habis-habis. And then look, it goes more down there.
just fucking crazy. Oh, fucking quiet. Guys have just arrived in Malaysia. betul, I ya kan? have to say the airport is the best airport I think I've ever seen. Because like you go through immigration, come through arrivals, and like literally it just is like a big massive shopping mall. Like they have Starbucks, Skechers, I seen a Uniqlo, I seen an H&M. Like they have everything here. It's actually so cool. Like I would almost argue like the shopping centre itself's better than Castle Court back home. But so cool. Yeah. But my main thing here is like later on for dinner I'm gonna go and find an Nando's because I've been missing Nando's back home and it's my favourite. Okey. Ya, waktu banyak negara maju tengah berdepan tekanan sosial dan ekonomi, Malaysia Ya sih, pula benar tunjuk sih. perkembangan yang sangat besar. Ya. Kuala Lumpur sekarang dipenuhi bangunan moden, jalan tersusun dan pengangkutan awam yang semakin canggih. MRT, LRT, monorail sampai lapangan terbang moden buat pergerakan rakyat jadi lebih selesa. Malah ada pelancong asing yang cakap beberapa kawasan dekat Kuala Lumpur nampak lebih bersih dan lebih nyaman berbanding bandar besar di Amerika. Fenomena ni menunjukkan dunia dah berubah dan Malaysia jadi salah satu contoh macam mana negara Asia Tenggara berjaya buktikan kemampuan dekat mata dunia. Sekarang, semakin ramai orang barat mula akui bahawa kemajuan tak semestinya datang dari barat. Betul. Kadang-kadang negara yang dulu selalu dipandang rendah akhirnya mampu bagi kualiti hidup yang lebih baik. Okey, jadi kalau kita tengok ya guys ya, mengaca bahwasannya dulu tuh Malaysia dihina, dulu tuh Malaysia tertinggal, tapi sekarang Amerika kalah maju daripada Malaysia guys ya. Dan itu diakui oleh orang-orang sana sendiri, orang-orang Amerika sendiri guys ya. Ini membuat kita kayak suatu saat kita pasti bisa lah seperti itu juga kan, seperti itu ya guys ya. Adalah harapan-harapan itu gitu kan. Kan selama ini ketika kita waktu kecil mau sekarang pun yang dielu-elukan, yang dikira negara-negara maju itu adalah negara-negara barat sana. Tapi ternyata rakyatnya malah mengatakan bahwasanya Malaysia lebih maju. Ya, Malaysia itu lebih maju daripada Amerika dan Amerika itu peringkat ketiga lah di dunia katanya. Kan gitu guys ya. Oh my god, gila sih guys ya. Oke, kita tengok satu video lagi guys. Mina Saleh ingat Malaysia sama macam Indonesia, rupanya lagi modern dari jangkaan. Wih, kenapa nih? Kenapa ada Indonesia kat sini? Kejap. Bagi ramai orang barat, negara-negara di Asia Tenggara nampak macam lebih kurang sama je. Mereka tahu Malaysia dan Indonesia terletak berdekatan. Iyalah, budaya pun serumpun sama. dan bahasa pun bunyi hampir serupa. Dia. Sekali pandang memang tak pelik kalau mereka fikir macam tu. Tapi bila mereka datang sendiri dan tengok dengan lebih dekat, ramai pelancong asing mula sedar yang Malaysia ada banyak perbezaan, Okey. terutamanya dari segi ekonomi dan pembangunan. Ramai Mak Saleh datang ke Malaysia dengan jangkaan yang biasa-biasa je. Okey. Mereka bayangkan Malaysia ni negara membangun yang fasilitinya standard. Tapi Okey. sebaik saja mereka mendarat di Kuala Lumpur International Airport, ramai yang terus terdiam. I'm in Malaysia at the airport, and this place is literally a mall in the airport, bro. Mall di Like, airport. hey, America got to step its game up because these people don't take it to a whole nother level. Masya Allah. Amerika kena upgrade katanya. Beda sama Malaysia. Ni Malaysia lebih canggih lagi kan. Mall ada di dalam airport. I've seen some nice airports, and yeah, they got some stores. Cantik. But this airport was literally a Mall lah. mall. It had everything from restaurants, Jadi kalau kita istilahnya jalan-jalan ke airport itu jadi kayak jalan ke mall gitu ya guys ya. Tapi harganya pasti lebih mahal kalau di airport ya. food, bakeries. You know, I had to go ahead and give me a little dessert with my sweet tooth ass. Back in the States, it's like, where are we spending our money at? The semua ada di situ ya. infrastructure, the sheer size of this place. You literally get lost in here. Every store you can think of, they got it. And what was really impressive was the size and organization of this place. Oke. I don't do much shopping, but I was ready to drop a bag in this mug. Coach stores, Louis stores, Semua ada, Prada semua stores, ada di situ. tech stores. I don't got a girl, but I was ready to Tumi, buy her guys. something cute at Victoria's Secret. Are these those infamous sleeping pods or just massage beds? Delayed flight? Take your ass on the treadmill, cause they got it. Oh. Need a nap in between flights? Like, come on. America, you cooked. If you get the chance to get a connecting flight to Malaysia, do it.
or just plan a visit because I'm coming back for sure. Dalam video tu, kita boleh tengok betapa kagumnya dia dengan Kuala Lumpur International Airport yang sangat besar, moden, bersih dan tersusun rapi. Bukan itu saja, ada juga seorang Minah Saleh yang terkejut bila pertama kali masuk ke salah satu mall di Kuala Lumpur. Shopping mall in Dubai, but Dubai. Tapi yang ini, it's like a different level. wah, masa Malaysia dibandingkan dengan Dubai, guys? Dan Dubai kayaknya kalah sama mall yang ada di Malaysia nih. One of many. Like when you type a shopping mall on Google Maps, there are so many of them. Like all across banyak banget mall di Malaysia. city. It's insane. It's like I'm thinking like how much money is spent daily here and how much wealth is there. Of course, there's a lot of people who are like super duper poor. Like there are people sleeping on the street, but at the same time, it's like 1% ultra wealthy must be ultra wealthy. Tanggapan mereka bahawa Malaysia sama macam negara membangun biasa terus berubah dalam masa beberapa jam sahaja. Benar. Mereka juga kagum sebab hampir semua benda di sini terasa mudah dan praktikal. Internet laju, pembayaran digital senang digunakan. Internet kalah jauh kita, guys. Internet sama Malaysia. Malaysia bisa, kita enggak. Kok bisa gitu loh, guys ya. Dana kita kemana? Perkhidmatan awam agak efisien dan ramai rakyat tempatan boleh berkomunikasi dalam bahasa Inggeris dengan baik. Benar. Malah, ada seorang Minah Saleh yang berani cakap kehidupan di Malaysia jauh lebih selesa berbanding di Indonesia. Wow. Living in Bali compared to living in Malaysia, two different things. Holiday versus real life. Oh, kamu bandinginnya sama Bali. Coba dong ke Jakarta, Yogyakarta, ya kan. Tapi bangunannya biasa aja sih. Nggak sebagus di Malaysia. Iya, susah lah. Susah lah kalau udah bule yang bandingkan nih. Life completely different. And little things have been happening that remind me of this since we've been here in Bali. For example, I brought some milk. One I poured and it had chunks coming out of it. I packed them up and took them back to the mini mart. He was refusing to give me a refund, so I really had to push for that refund. And it's little things like that. The constant feeling of needing to negotiate, stand your ground and argue every time just to get your point across. It really is exhausting. Don't get me wrong, as foreigners in Malaysia, we obviously have the wool pulled over our eyes, probably more times than we know. But it just feels less of a battle. And that's why Bali is a holiday place for us and why we chose to move to Malaysia to begin with anyway. Kalau kamu mau tempat tinggal, ya tempat tinggalnya jangan di Bali dong, ya kan? Banyak tempat yang bagus di Indonesia yang lebih nyaman gitu. Ya, tapi kalau belum pernah ya susah juga kita ngasih tahunya, guys ya. Keep saying we are just going with the flow of life and at the moment Malaysia is where we're meant to be. Daripada situ kita boleh nampak bahawa dari segi pembangunan dan ekonomi Malaysia sememangnya berada pada tahap yang sangat baik. Kos sara hidup masih lagi munasabah, makanan sedap penting dan senang didapati, kemudahan moden ada di mana-mana, sistem kesihatan berkualiti dan rakyat tempatan pula terkenal dengan sikap mesra. Semua inilah yang buat ramai orang barat rasa lebih selesa bila berada di Malaysia. Malah ada seorang Mak Saleh yang berkata, saya tak faham kenapa masih ramai orang pilih negara seperti Indonesia atau Thailand sedangkan Malaysia ada banyak kelebihan. Makanan mereka sedap, pusat beli belah mereka besar dan canggih, pantai-pantai pun cantik. Kalau saya kena pilih satu negara terbaik di Asia Tenggara, saya akan pilih Malaysia. Aduh, gimana nih guys? Kalau saya suruh milih, saya akan milih Malaysia. Sudahlah, milih. Aduh, gimana nih guys? Ini bule loh, Mat Saleh loh yang ngomong loh, bukan saya loh. Ya kan? Kenapa mereka bisa mengatakan seperti itu gitu? Karena memang mungkin di Malaysia itu memang ya ramah tamah. Oke. Kita akan ngeres area otak kita dulu ya kan. Kenapa gitu guys mereka memilih? Yang pertama tadi disebutkan karena fasilitas umumnya ya kita kalah dari Malaysia. Kesehatannya ya kita kalah dari Malaysia. Pendidikannya ya kita kalah daripada Malaysia. Kos sara hidupnya, ekonominya ya kita kalah daripada Malaysia. Sudahlah guys ya kalau kita tengok ya kan. Aduh, pantas saja bule itu
lebih senang di Malaysia dari segi keamanannya. Kita kalah juga guys ya, masih banyak rampok-rampok di sini. Begal namanya di sini ya guys ya, dan juga banyak yang istilahnya kedai-kedai ataupun peniaga-peniaga yang tidak fair gitu. Ketika ada bule mereka langsung kasih harga tinggi gitu kan. Itu tidak ditemukan di Malaysia katanya gitu. Sudahlah guys ya, kita terima aja, tapi semoga kedepannya lebih baik lagi ya guys ya. Terima kasih buat teman-teman semua yang sudah nonton. Gimana menurut teman-teman? Komen aja di bawah. Saya pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.